3, 2, 1, 0. Neng, ini baju buat lo. Iya, dapet baju. Ada dua lagi. Kira-kira si Ita dapet ya. Di manakah engkau yang dulu yang selalu merindu-rindu diriku? Punya cacing, gak gede-gede kayak badan gua. Heran gua mah. Mati lagi lo. Ya kan mati ah. Elah. Buset. Siapa tahu gua lupa bikin kopi, kagak pakai gula. Goblok. Si Ika dapet gak ya? Coba apa komplit? Nih aku punya baju baru dong. Elah, baru dua doang apaan sih? Ntar gue beli sama toko-tokonya. Tes lo aja. Ntar gue beli juga mbak-mbaknya. Baru dua, sombong amat lu. Ya udah sih, santuy aja. Kan yang penting aku dibeliin kamu mbak. Dasar topo basah.